tracto óptico izquierdo y derecho, quiasma óptico izquierdo y derecho, nervio óptico izquierdo y derecho, estrías olfatorias izquierdas y derechas, nervio terminal izquierdo y derecho, tracto olfatorio izquierdo y derecho, bulbo olfatorio izquierdo y derecho, nervio olfatorio izquierdo y derecho, nervio oculomotor izquierdo y derecho, ramo inferior del nervio oculomotor izquierdo y derecho, ramo superior del nervio oculomotor izquierdo y derecho, nervio abducens izquierdo y derecho, nervio troclear izquierdo y derecho, raíz sensitiva del nervio trigémino izquierdo y derecho, ganglio trigémino izquierdo y derecho, nervio oftálmico izquierdo y derecho, nervio frontal izquierdo y derecho, nervio supraorbitario izquierdo y derecho, ramo medial del nervio supraorbitario izquierdo y derecho, ramo lateral del nervio supraorbitario izquierdo y derecho, nervio supratroclear izquierdo y derecho, nervio lagrimal izquierdo y derecho, ramo palpebral del nervio lagrimal izquierdo y derecho, nervio nasociliar izquierdo y derecho, nervio etmoidal posterior izquierdo y derecho, nervio infratroclear izquierdo y derecho, nervio etmoidal anterior izquierdo y derecho, ramos nasales laterales del nervio etmoidal anterior izquierdos y derechos, ramo nasal externo del nervio etmoidal anterior izquierdo y derecho, ramos nasales mediales del nervio etmoidal anterior izquierdos y derechos, nervio nasociliar izquierdo y derecho, ramo comunicante del nervio nasociliar con el ganglio ciliar izquierdo y derecho, nervios ciliares largos izquierdos y derechos, ganglio ciliar izquierdo y derecho, nervios ciliares cortos izquierdos y derechos, ramo del nervio oculomotor para el ganglio ciliar izquierdo y derecho, ramo tentorial meningeo recurrente del nervio oftálmico izquierdo y derecho, nervio maxilar izquierdo, ramo meningeo del nervio maxilar, ramos ganglinares del nervio maxilar para el ganglio pterigopalatinos izquierdos y derechos, nervio cigomático izquierdo y derecho, rama comunicante del nervio cigomático con el nervio lagrimal, nervio cigomático facial, nervio cigomático temporal, nervio alveolar superior posterior izquierdo y derecho, plexo dentario superior izquierdo y derecho, nervio alveolar superior medio izquierdo, nervio alveolar superior anterior izquierdo, ramos basales del nervio alveolar superior
anterior, izquierdos y derechos. Ramo nasal del nervio infraorbitario, izquierdos y derechos. Ramos nasales externos del nervio infraorbitario, izquierdos y derechos. Ramos nasales internos del nervio infraorbitario, izquierdos y derechos. Ramos labiales superiores del nervio infraorbitario, izquierdos y derechos. Ramos palpebrales del nervio infraorbitario, izquierdos y derechos. Nervio mandibular, izquierdo y derecho. Nervio meningeo del nervio mandibular, izquierdo y derecho. Ramo anterior del ramo meningeo del nervio mandibular, izquierdo y derecho. Ramo posterior del ramo meningeo del nervio mandibular, izquierdo y derecho. División anterior del nervio mandibular, izquierdo y derecho. Nervio pterigoideo, lateral, izquierdo y derecho. Nervio temporal profundo posterior, izquierdo y derecho. Nervio bucal, izquierdo y derecho. Nervio temporal profundo anterior, izquierdo y derecho. Nervio masentérico, izquierdo y derecho. Nervio articular del nervio masentérico, izquierdo y derecho. División posterior del nervio mandibular, izquierdo y derecho. Nervio pterigoideo medial. Nervio alveolar inferior, izquierdo y derecho. Nervio miloioideo. Ramo digástrico del nervio miloioideo. Nervio alveolar inferior, izquierdo y derecho. Plexo dentario inferior, izquierdo y derecho. Ramo incisivo del nervio alveolar inferior, izquierdo y derecho. Nervio mentoniano izquierdo y derecho. Ramos gingivales del nervio mentoniano izquierdo y derecho. Ramos labiales inferiores del nervio mentoniano izquierdo y derecho. Ramo incisivo del nervio alveolar inferior izquierdo, derecho e izquierdo. Nervio auriculotemporal izquierdo y derecho. Nervios parotideos del nervio auriculotemporal izquierdo y derecho. Nervios auriculares anteriores izquierdo y derecho. Nervio del conducto auditivo externo izquierdo y derecho. Ramos del nervio auriculotemporal para la membrana timpánica izquierdo y derecho. Nervio articular del nervio auriculotemporal izquierdo y derecho. Ramos temporales superficiales del nervio auriculotemporal izquierdo y derecho. Nervio lingual izquierdo y derecho. Cuerda del tímpano izquierdo y derecho. Raíz motora del nervio trigémino izquierdo y derecho. Nervio vestíbulo coclear izquierdo y derecho. Nervio vestibular izquierdo y derecho. Ganglio vestibular izquierdo y derecho. Porción inferior del nervio vestibular izquierdo y derecho. Porción superior del nervio vestibular izquierdo y derecho. Nervio coclear izquierdo y derecho. Nervio intermedio izquierdo y derecho. Nervio facial izquierdo y derecho.
División superior del nervio facial izquierdo y derecho. Ramos temporales del nervio facial izquierdo y derecho. Ramos cigomáticos del nervio facial izquierdo y derecho. División inferior del nervio facial izquierdo y derecho. Ramos bucales del nervio facial izquierdo y derecho. Ramo marginal mandibular del nervio facial izquierdo y derecho. Ramo cervical del nervio facial izquierdo y derecho. Nervio auricular posterior. Ramo occipital del nervio auricular posterior izquierdo y derecho. Ramo auricular del nervio auricular posterior izquierdo y derecho. Nervio hipogloso izquierdo y derecho. Rama tiroidea del nervio hipogloso izquierdo y derecho. Rama genioidea del nervio hipogloso. Ramos comunicantes del nervio lingual con el nervio hipogloso izquierdo y derecho. Nervio sublingual izquierdo y derecho. Nervio lateral del nervio lingual izquierdo y derecho. Ramo medial del nervio lingual izquierdo y derecho. Nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Ganglio superior del nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Ganglio inferior del nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Nervio timpánico izquierdo y derecho. Plexo timpánico izquierdo y derecho. Ramo comunicante del nervio glosofaríngeo con el ramo auricular del nervio vago izquierdo y derecho. Ramos faríngeos del nervio glosofaríngeo izquierdos y derechos. Plexo faríngeo izquierdo y derecho. Nervios laringofaríngeos. Ramo estilofaríngeo del nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Ramos tonsilares del nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Ganglio submandibular izquierdo y derecho. Rama anterior del nervio lingual al ganglio submandibular izquierdo y derecho. Ramos linguales del nervio glosofaríngeo izquierdo y derecho. Ganglio submandibular izquierdo y derecho. Nervio del seno carotideo. Ramo estiloideo del nervio facial izquierdo y derecho. Ramo digástrico del nervio facial izquierdo y derecho. Nervio accesorio izquierdo y derecho. Nervio vago izquierdo y derecho. Ganglio superior del nervio vago izquierdo y derecho. Ramo meningeo del nervio vago izquierdo y derecho. Ramo auricular del nervio vago izquierdo y derecho. Ganglio inferior del nervio vago izquierdo y derecho. Ramos del glomus, cuerpo carotideo del nervio vago, izquierdos y derechos. Nervio yugular, izquierdo y derecho. Nervio laríngeo superior, izquierdo y derecho. Ramo interno del nervio laríngeo superior, izquierdo y derecho. Nervio laríngeo recurrente, izquierdo y derecho. Ramos faríngeos del nervio laríngeo recurrente izquierdo y derecho. Ramos esofágicos del nervio laríngeo recurrente izquierdos y derechos. Ramos traqueales del nervio laríngeo recurrente izquierdos y derechos. Ramo faríngeo del nervio vago izquierdo y derecho. Plexo faríngeo izquierdo y derecho.
ramos cardíacos cervicales superiores del nervio vago izquierdos, ramos cardíacos cervicales inferiores del nervio vago izquierdos, ramos cardíacas torácicos del nervio vago izquierdos, ramo bronquial del nervio vago izquierdo y derecho, tronco vagal anterior, ramos hepáticos del tronco vagal anterior, ramos gástricas anteriores del tronco vagal anterior, ramo pilórica del tronco vagal anterior, nervio anterior de la curvatura menor del estómago, nervio occipital mayor izquierdo y derecho, nervio occipital tercero izquierdo y derecho, nervio occipital menor izquierdo y derecho, nervio auricular mayor izquierdo y derecho, ramos nasales posteriores superiores mediales del nervio maxilar izquierdos y derechos, ramos nasales posteriores superiores lateral del nervio maxilar izquierdos y derechos, nervio nasopalatino izquierdo y derecho, nervio palatino mayor izquierdo y derecho, plexo carótideo interno izquierdo y derecho, raíz simpática del ganglio ciliar izquierdo y derecho, nervios carótido-timpánicos izquierdos y derechos, nervio petroso menor izquierdo, ganglio óptico izquierdo y derecho, rama del nervio auriculotemporal al ganglio óptico izquierdo y derecho, ramo comunicante del ganglio geniculado con el nervio petroso menor izquierdo y derecho, ganglio geniculado izquierdo y derecho, nervio petroso mayor izquierdo y derecho, ramos orbitarios del nervio maxilar izquierdos y derechos, nervio nasal posterior superior izquierdo y derecho, nervio del conducto pterogoideo izquierdo y derecho, nervio petroso profundo izquierdo y derecho, ganglio pterigopalatino izquierdo y derecho, nervio faríngeo izquierdo y derecho, nervios palatinos menores izquierdos y derechos, ramos nasales posteriores inferiores del nervio palatino mayor izquierdos y derechos, ramo comunicante del nervio palatino mayor para el nervio nasopalatino izquierdo y derecho, ramos tonsilares de los nervios palatinos menores izquierdos y derechos, ramos cardíacos cervicales inferiores del nervio vago derecho, nervio laríngeo recurrente derecho, ramos cardíacas torácicos del nervio vago derechos, ramo bronquial del nervio vago derecho, tronco vagal posterior, ramos gástricas posteriores del tronco vagal posterior, ramos celíacos del tronco vagal posterior, rama meningea del nervio raquídeo cervical izquierdo y derecho, nervio carotideo interno, nervio suboccipital izquierdo.